Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Ингье гад яваш-яваш вичин ихтиярда гьатзава. Гад лагьайтӀа чуьлдин кӀвалахрин къизгъин вахт я. Исятда хуьруьн майишатдин карханайра, арендадин участокра гьам уьзуьмлухар, багълар, салан участокар къачуртӀани кӀвалахар къизгъин я. Амма виридалайни исятда важиблу кӀвалах язва шазан зулу цана, гелкъуьн тешкилна, гьасилнавай техилдин бегьер кӀватӀ хъувун. Чаз акурвал, исятда райондин са шумуд майишат ва арендаторар и техил кӀватӀ хъувунин кӀвалахдив эгечӀнава. Исятда чун авазва Агъа СтӀалрин хуьруьн мулкуна авай техилдин никӀера. Чи суьгьбетчиярни язва райондин хуьруьн майишатдин ва суьрсетдин управленидин начальникдин заместитель Гьамидин Абдулгъафаров ва и хуьруьн арендатор Мегьамедэмин Гьамзатов. Гьамидин Жаруллаевич, санлай къачурла, райондин хуьруьн майишатдин карханаяр, арендаторар техил кӀватӀ хъувуниз гьикӀ гьазур хьанва, гьихьтин техил авазва никӀера, самар кӀватӀ хъувунин кӀвалахар гьикӀ кьиле физва, буюр, лагь. Лугьун герек я, и йисара хьиз цӀинин йисузни уже гад атана агакьнава, ахпа ибуру кӀвалах организовать авуна, гад ягъиз башламишна. ЦӀи чаз уборка ийидай площадь ава 2400 гектардилай виниз, гьабурукайни 2100 зулуз цанвай ам я къуьлер. Амайбур гатфаринбур я. Гад кӀватӀунин карда чна управлениедани кӀвалах обсудить авуна, план составить авунва, гьикӀ, ни, гьи вядеда уборка ийидатӀа лагьана. Башламиш хьанвайди им уборка Зардиянский зонада, гьана яваш-яваш куьтягь хьанмазни винелди къведайвал я. Гьелелиг кьве комбайнди кӀвалахзава исятда алай девирда, Зардияндани кӀвалахзава, цӀийи комбайн я. И Агъа СтӀалрин мулкунани хтанвай цӀийи комбайндиз, къачунвай цӀи, къачунвай комбайн я им, и комбайнди. Ну, вири санлай къачуна хьайитӀа, чаз кӀвалахдай муьжуьд комбайн ава, муькуь алатай комбайнар сравнительно искибур я, ну, и кьве комбайн за лагьай исятда кӀвалахзавай цӀийибур я, потеряяр авач, хъсан, аккуратно кӀвалахзавай инсанар я, чебни тежриба ава. Урожайность лагьана хьайитӀа, урожайность, оперативный информациядалди, это общество Зардиянди яд гузвай чилера 30, 35 центнерарни жезва. А муькуь чилера средний где-то 20, 25 центнер гьакӀ ожидаться цӀи. Ну, фейи йисандалай тӀимил жедач, вучиз лагьайтӀа цӀинин йис акьван пис атанвач. Ну, чка яд совсем ам хьанвай, патар алай чкаяр, квез аквазва, ихьтин тӀимил я. Амай чкайра къуьл авазва. Ну, исятда самар кӀватӀунин ямани кӀвалахни вилик-вилик физва. Чаз аквазва, инал арендаторри чпин самар уже кӀватӀзава. Чаз вири санлай къачурла 27 000 тонн векьер, са 4000 тонн самар йисара хьиз чна цӀин кӀватӀда, гьа гьанал машгъул тир техника авайди чаз. Техника кормозаготовительный. Гьа гьабур и къуьлер кӀватӀдайлани мобилизовать авунва. Ахпа техника чаз, в принципе, бес жеда. Чаз и комбайнерикай са кӀус кьван кьегьалвал жезвайди я. Гьа комбайнеррални чна а чпин чкаяр куьтягьнамазни хивский комбайнер чаз атана куьмек гузвайди. Гьа йисара хьиз гад кӀватӀунин кӀвалах цӀини пис жедач, хъсан организованно башламиш хьанва. За фикирзава, умуд кутазва, и кӀвалах мадни хъсан жедайди. Са кьве гаф гила и Гамзатовакайни лугьуз жедач, лугьун тавуна жедач. И кас грантополучатель я, идаз малар къачуна вичин ферма кутунвай кас я. Конечно, идаз зегьмет алай кӀвалах я, гад кӀватӀна кӀанда, векь гьазурна кӀанда, сам гьазурна кӀанда. Гьада гьа кӀвалах чир хьана, вичиз кьван са тӀимил зерновойярни цанва. Гьабур кӀватӀна, гьана хьайи самарни хьайила, комбикормни жеда адаз, векьерни ава адаз, и самарни хьайила кьуьд кечирмиш жеда адавай. Вуч тежриба авай кас я, вичи дуьз кӀвалахзавай кас я, вичи рабочий чкаяр создавать авуна, и кӀвалах сельское хозяйство вилик тухуз алахъзавай кас я, гьакӀ хьайила заз гьадани вичин адакайни в буквальном смысле са кьве гаф лагьанайтӀа, гьамадан кӀанзава. Мегьамедин стха, вахъ шумуд гектар ава техилар цанвай? Техилар цанвай са 30 гектар авайди. Куь фикирдалди бегьер гьикӀ я? Бегьер фейи йисандиз килигайла хъсанзавач. ХъуьтӀуьз живер хьанач, гатфар хъа-марфар хьанач. Ну, килигайла марф затӀ тахьана техил пис туш. Са 20 центнер, 25 гудайвал я гектарда. И куь хуьре гьа вуна хьиз техилар цанвай арендаторар мадни авани? Авазва. Гуьлгуьмлудай гада ава, мад авазва, инал къвалалай Телманлудайда цанва. Куьне никӀера цазвай техил сад кӀватӀ хъийизва куьне. Гьам куьне маса гузвани? Ва, ва, жуван малариз, сабуруз корма ийиз цанвайди я, жуваз таз. Къведай йисан бегьер патал мад цун хъувун лазим я. Гьа техил куьне квез тазвани ини? Ва, ва, чна къачузвайди я. Къачузвайди я. Чна посевдиз техил къачузвайди я, масана. Сар балдай хкизва. Квехъ гележегда ихьтин фикир авани ихьтин никӀер мад артухардай майдана? Къведай йисан алатайки са 20 гектар заз чна.